ndi mawu anu mbuye, nyengo zanga zisintha. Ndi mawu anu yawe, nyengo zanga zisintha. Ndaonela Ayobu napemphera, nyengo zinasintha. Ndaonela kukana vinyu anatha, nyengo zinasintha. Mawu anu ndi mawu anu yawe, nyengo zanga zisintha. Mawu anu mbuye, nyengo zanga zisintha. Ndaonela Davide nakhala mfumu, nyengo zinasintha. Ndaonela Esitele anakwatidwa, nyengo zinasintha. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu, Yohani mtumwi, believer. Lero pa 14 March 2023, subtopic ubwino wakuchita mawu. Mwana Mulungu, tagonjetsa, tapambana. Ulendo mene tinali ku Mozambiki, Mulungu adzilemekeza kwambiri. Tinachoka ku Mozambiki ku Angonia, tinagona padedza dzulo. Endi dzuloli nkulawirira, nkumafika kuno kubangula cha malaundi 12. Bilifa Mulungu anatiyendetsa mwansanga kwambiri. Ndipo tinaenda mofulumira, misewu isadawonongeke. Mwana Mulungu, saikiloni uyuyu, zinthu sizili bwinoyi. Sizili bwino, kuli chimvula, kuli mphepo, manyumba kuonongeka. Tinandusa mplanta ya muli chindima, kumangumva ena chanchirobwe mu zinthu sizili bwino. Zasokonekera ndithu, Fredi aononga. Koma tiyamika kuti Mulungu atiyendetsa bwino, koma miyoyo ya abale upita. Amene muli pa mawondo, tipitirize kupemphera kuti miyoyo ya mpiri isaonongeke. Adalonjeza Mulungu sadzaononganso dziko ndi madzi. Mulungu akhalabe mbali yathu okondedwa omvera. Ena nandiyimbira foni, ndamva kuti kunsanje kwavuta. Kodi abusa mulotetezeka? Mwana Mulungu, Mulungu athu ngwabwino. Malo amene ndili sipadafike madzi mpaka napano. Pitirizani kutipempherera kuti chisomo chimenechi moyobe Mulungu atisunge pamalo pamene tili. Chifukwa ndi boma limodzi la nsanje mene zinthu sizili bwino. Kwa Angonia tayenda bwino kwambiri. Ena tidandaula kwa Angonia, busa zona usasintha khadi, tikadadziwa kuti muli apa tikadabwera. Aziphunzitsi kwa Angonia, amabizinesi kwa Angonia, ena amene adasamuka dziko la Malawi kupita kumeneko ngati kokhala, ena kupitira bizinesi, amene tinkalumikizana sanadziwe malo kuti tinali pari. Tinali ku Komoniau na kudyeta. Ndine membala wa chechi imeneyo. Haleluya. Tikadzabweranso kumeneko, mwina nchaka cha mawa, fatikhalanso ni nsonkhano kumeneko. Ndipo tonse tidzakumane kumene kudali anthu ambiri, ochokera ku South Africa, ochokera ku Mozambiki, ochokera uko ku Malawi. Tinasonkhana kumeneko. Ena ku Zimbabwe analephera, koma udali nsonkhano wabwino kwambiri kwa Angonia. Mulungu wathu ndi Mulungu wabwino. Mulungu wathu ni Mulungu woposa. Muli bwanji Komoniau na kudyeta nonse? Haleluya. Birifa, dzulo ife tinali pano. Timanena kuti
kurengapo mbali. Haleluya. Mwana Mulungu, china chimene chimabwera m'maganizo mwanga chifukwa cha Fredi ndimanena kuti anthu amene anaona zimenezi, anaona cyclone ameneyi, akanati kuti kuganiza kwanga kwa ine, chifukwa ankatichenjeza kukubwera mphepo, kukubwera zotere, anthu samalani, akanati anthu yawawa akutulukira chinsinsi cha chifuniro cha Mulungu ndi kuyichenjeza dziko kuti tamachitani dere, Mulungu izizi zikunyansa, tachitani dere kuli chiwonongeko ichi. Ine nkanisa kuti pansi pano pakadakonzeka. Adangotulukira chinsinsi cha cyclone Fredi, chaka chatati mamva kukubwera ana, kukubwera gombe zidawonongadi. Haleluya, haleluya. Akanazindikira ndeni malingaliranso dziko sikanamvabe olwatanena una kuti chifuniro cha Mulungu ndi chakuti ife tiyende morere pajaneni lya manena koma dziko imakana. Jeremiya adankanyanga pakhosi akuachenjeza kuti muchoke dziko idzabwera bwinja, waneneranji kuti mudzudza pasuka mpaka tadankanyanga pakhosi. Sintha message ukuneneranji zimenezi. Haleluya. Dziko langa nimafuna ndinene tili masiku akumapeto, dzuchitikadzi belo zilira mmutu mwathu, nthawi ina iliyonse khwerere ilira. Zinazi ndinena ine pano, zinazi ziusimikizira kuti dziko latha Khristu akubwera. Miyoyo ya abale kupita ndi Fredi cyclone, moyo ya abale kupita. Ambuya tithandize. Mwana Mulungu, kurengapo mbali subtopic yesterday, mpingo wa Mulungu pakusoyeka anthu ongophunzira a Yesu. Akakumana naye amapita kauza wina, akakumana naye amapita kauza nzake, akakumana naye amapita kauza wina. Takumana naye zotsatira zake gulu lijeda chuluka londziwa Yesu. Ndimanena dzulo Andrea ndime adapita kamusa Petro otchuka makayo zidatengera wina opita kamusa kuti takumana ndi Yesu. Abusa Tchale kuti akhale believer zidatengera wina kuthamanga mkunduza kuti takumana ndi Yesu uyu. Dzumveka ka abusaja amene makudalisa nyaja zidatengera wina kwausa kuti Yesu ndi Ambuye, tembenuka mtima. Kenako nkutembenuka mtima, believer ndili pano ine ndikutenga mbali. Mulandire Yesu amene ali tsogolo lako, mulandire Yesu amene ali mwini paradiso, mulandire Yesu amene ali mwini moyo. Dziko lino likupita, ona zochitikazi, landira Yesu. Mbali yanga ine nkuchita, mbali yanga ine ndikuchita mbali yanga. Yesu aku Nazareti, Yesu mamuna wa amuna, mulandireni, mpembedzeni, mtsareni. Ndi angati amene mudau zako za Yesu, ndi angati amene mudau zako za ubwino wa Kristu, ndi angati amene mudachenjeza, ndi angati amene mudauzapo kuti Yesu amakonda, ndi angati amene mwatengera ku chinyumba cha Yawe, ndi angati amene mwalilira kuti ayanjane Mulungu, ndi angati amene mwadandaulira ndikunena ndi ambiri. Abale anu ngosapemphera, ena akazanu, ena ndi amuna anu, koma simudauzepo, simudatengerepo kwa Yesu. Ena ndi ana anu, ndi anamvesa chisoni kwa mpiri machitidwe awo, koma simudalilirepo, simudauzepo za Yesu mpaka na pano. Ena mumafika ponena kuti asiyeni osapempherawa zidzakhale nkhuni zimenezi, asiyeni Mulungu adzatenthe. Kodi ndi udindo wanu onena kuti wina adzakhale nkhuni?
kodi nchokhumba chanu kuti amayi anu abale anu adzaphelere? No, dzuka awuzena za Yesu, achenjezena za Yesu. Nali ku Angonia kuchenjeza kuti Yesu ndi Ambuye, nali kuno ku Malawi kuzungulira madera ochuluka kuchenjeza Yesu ndi Ambuye, kuuluka pa ndege kupita South Africa kuchenjeza kuti Yesu takumana naye Mtsareni, kuzungulira mdziko la Mozambiki, tikamati tikupita ku Nsanje, tikamati tikupita ku Chikwawa, tikamati tikupita ku Blantyre, muZombamo, muMzuzu, mulilongwe, kuzungulira Mchitipa, konse kuja kumakhala kutengapo mbali kuyichenjeza dziko. Takumana naye ife mamuna amene Mosesi adalemba za iye, mulandireni Mtsareni. Akapezeka ena andale ndi otsutsa ngati Natanieli, timangoti tiye ukaone. Akangoona sakhalaso chimodzimodzi. Otsutsa ndi ngambiri, onyozawo ngambiri manguti tiye ukaone, tiye ukaone. Mwana Mulungu, lero tikukambirana ubwino wakuchita mawu. Yohani chapter number 2 verse 1 mpaka na verse number 11. Verse number 11. Okondedwa, tausiri mbali yathu banji ndingochita chofotokoza, tingofotokozera passage imene ndi passage yozuna kwambiri. Ino amene tinali tonse ku Mozambiki ku Angonia, Mulungu anatilankhulaso kwambiri pa passage imene. Ubwino wakuchita mawu. Mudziwa pali ambiri opemphera koma sachita mawu a Mulungu. Ambiri ali pa maudindo koma ndi atambwali pa mawu. Ambiri ngotchuka kudziko kuno koma mawu sayenda, mawu sachita, mawu sasamalira mawu. Ubwino wakuchita mawu. Baibulo ikunena kuti kunali ukwati mkana wa Galileya, ndipo ukwati pamenepa adayitanitsa mulendo olemekezeka kwambiri ndiye Jesus. Ambuye Yesu pobwera pa ukwatipa anabwera pamodzi ndi ophunzira ake komanso mayi wake Mariya. Atafika pa ukwati, Baibulo ikunena kuti mzimayi Mariya atakhala pansi Ambuye Yesu ndi ophunzira, biliva Mariya adali muchigulu. Nthawi zambiri mzimayi akafika pamalo sakhala mlendo. Mariya adalowa muchigulu, Mariya adalowa muchipwirikiri. Ndiye mmenemo adapezamo kuti pali chosowa. Okondedwa omvera, pa ukwati pamakhala kudya, pa ukwati pamakhala kumwerera, pa ukwati pamakhala kuvina, pa ukwati pamakhala kusupa, pa ukwati pamakhala chimwemwe. Pa ukwati ndi malo akudyerera, malo achisangalalo, akuchimuna, akuchikazi. Pamakhala kudya, pamakhala kuphwasula, pamakhala kutafuna, pamagawidwa minofu, anthu amamwa pothobwa, pamakhala madrinki, kusangalala kuti achemwali alowa mbanja, kusangalala kuti awa blaza apeza nthiti yake, kusangalala kuti tsopano anthu awiri alumikizana ndi thupi limodzi. Zochitika pa ukwati, anthu kuvinira. Zochitika pa ukwati, anthu kudyerera. Zochitika pa ukwati, anthu kumwerera. Zochitika pa ukwati, chimwemwe ndi chisangalalo. Pa ukwati simalo olira. Mundiva mwana Mulungu, mukadzampeza wina pa ukwati akulira, mudabwe naye. Uliranji? Uwipidwa kuti agama apeza naphiri. Fabala anthu ena oyipidwa sizimasangalatsa anzawo akapeza okondedwa. Ndipo kama mpeza wina akhumudwa kwambiri, mwina mtima chinzimu cha nsanje. Pa ukwati sitimakhumudwa. Koma Mariya akuyendayenda anapeza kagulu kena kamene kakudandaula kuti pa ukwatipo sadamwe nawo vinyo. Malemba unena kuti vinyo anatha. Ndiye gulu lina Baibulo sikufotokoza kandi akuchikazi kandi akuchimuna ankadandaula kuti nawo sadamwe nawo vinyo.
ndiye kuti akakhala kuti ankadandaulo ndi akuchikazi ndiye kuti dandaulo lawo nkapita kwa akuchimuna, abudula okha, adya okha. Mwina nkutheka mwina nkadandaulo ndi akuchimuna, kudandaulo kwa akuchikazi adya okha. Ndiye pamakhala wina mulosa kuti amene akuoneka ngati amwa kwambiri ndi wakuti. Mwina nkutheka gulu yako miti ndi imene isidagawe bwino kapena kuti adasokoneza zinthu, anthu ankadandaula kuti mwina amenewo ndi amene abudula. Biliva pamachitika zambiri anthu amadandaulidwa pa ukwati makamaka ngati dongosolo idavura. Ndiye Baibulo ikunena kuti Ambuye Yesu atakhala pamodzi ndi ophunzira onga mulendo olemekezeka, Mariya ali muchigulu akumvetsera mavuto pamalo. Mariya ataona kuti vinyo watha, anthu odandaula, zinthu zasokonekera, adabwera nkudzagwada pa Ambuye Yesu kuwauza kuti pamalo pano vinyo wawathera, vinyo watha. Haleluya. Ndiye Ambuye Yesu akumuyankha Mariya, mkaziwe, ndili ndi chani ndiwe, nthawi yanga sinafike. Mabuku ena chichewa adayankha choncho, ndili ndi chani ndiwe, nthawi yanga sinafike. Haleluya. Mariya atankhidwa choncho sanakhumudwe, anapita kwa atumiki amene ankatumikira pa ukwati, komiti ya pa ukwati, azibambo amene ankachichirika pa ukwati, ndi adawuza mawu. Amuna ino, amuna jaha, chilichonse akakuwuzani Khristu Yesu ndi ankachita kumuloza. Ndikuganiza kuti mbali inayi kudali Petro, mbali inayi kudali Yohane, pafupi ndi Yohane ndikuti kudali Yakobo, mbali inayi kudali Mateyu, mbali inayo Natanieli, mbali inayo kudali ndani, kudali Filipo, mbali inayo Timeyo. Yesu ali pakati pawo ndi akunena Mariya kuti kodi wamona uja auja kumuloza, suja wandevu zambiri uja iyayi, suja wadazi mbiri uja iyayi, koma okongola kwa mpira amene ali pakati pa mwamona anyamata aja. Yes tamona amene uja ekha akakuwuzani kanthu chitani, iye uja ekha akanena chitani. Sinzibambo aliyense pa ukwati pano akanena mawu muchite ayi, koma ndikunena kuti uja ekha akakuwuzani chitani. Omvera, Mariya amandilimbikitsa kwambiri. Mariya uyuyu si mulendo pa ukwati pa. Mzimayi akamafika pamalo asamakhala mulendo. Enanu ndinu alendo, simunadye mukudikira zonse achite kukuphikirani. Mzimayi akafika pamalo sakhala mulendo, pomwepo amadzuka akhoza kutsuka mbale, pomwepo amadzuka akhoza kupita ku kitchen, pomwepo amadzuka akhoza kugwira ntchito zonse za makhomo. Mzimayi sakhala mulendo. Tikuonera pa Mariya sakutambalala, Mariya sakugona, adalowa muchimpwirikiri, adalowa mugulu, adayipeza vuto. Chikunisangalatsa Mariya akupititsa malo oyenerera vutoyo. Simona ndimve beliva, Mariya adayipeza vuto ya paukwati kuti vinyo watha, anapita koyenera kumene kungapezeke yankho. Kuda kudziko langa ngati zinthu zikuvutabe kwambiri, timapitisa mavuto athu malo osayenera, tauza anthu mavuto athu osathandiza, tapitisa nkhawa zathu malo opanda mayankho. Mariya sanapite kwa Petro, Mariya sanapite kwa Andreya, Mariya sanapite kwa akuchimuna, Mariya sadakambe ndi akuchikazi kuti bajeti yenda bwanji, Mariya sakukamba ndi komiti ya pa ukwati kodi vinyo mwangawa bwanji. No, akudziwa koyenera kupitisa vuto, akudziwa koyenera kadandaula. Mariya adapita pa Yesu. Mariya amadziwa kuti Yesu ndi thandizo pa ukwati. Mariya amadziwa kuti Yesu ndi thandizo pa chasowa pano. Mariya amadziwa kuti onse ali pano wangobwera kudzadya, koma Yesu ndi thandizo ya pano. Mumazidziwa kuti Yesu ndi thandizo pa moyo wanu. Mwana Mulungu mumazidziwa kuti Yesu ndi thandizo ku ntchito.
mumazidziwa kuti Yesu ndi thandizo pa banja lanu, mwatenga mavuto a banja lanu mwapita kauza Nkhoswe malo mokauza Yesu, mwatenga mavuto pa banja panu mwapita kauza aneba malo momuuza Yesu, zotsatira zake dziko lonse akukamba za banja lanu, mwatenga matenda anu mwapita kauza aneba apita kauza aneba sauza aneba, dziko lonse lakudziwani kuti ndinu odwala. Why? Mwapitisa malo olakwika. Ambuye atithandize. Vuto ya pamalo mwauza ndani, nkhawa zanu mwauza ndani, nkhondo zanu mwauza ndani, mumathamanga nazo kuti Mariya nakagwada pa Yesu, Mariya nakamuuza Yesu pa ukwati uno vinyu palibe, Mariya nakamuuza Yesu pa ukwati uno palibe chochita, Mariya adamuuza Yesu ifika Yesu ndi yankho, Yesu ndi thandizo, Yesu mwazoziswa ndiyakumuyankha kuti mkaziwe nthawi yanga sidakwane sakukhumudwa muchikhalidwe chathu ngati Amalawi. Mwana wako kutera kuti mkaziwe nthawi yanga sidakwane kuzakhala ngati mng'ano, ndimafuna ndiuze dziko apa palibepo mng'anoyo. Mundimvaka? Yesu uyuyu Mariya ankamtenga ngati mkazi wina aliyense. Kodi mumadziwa buku la Yohane likunena kuti Yesu ndi Mulungu, Yesu ndi Atate ndi amodzi, ndi zimene Yohane akulengeza. Mwa Mariya adangodzeramo ndi mzimayi onga aliyense. Pamaso pa Yesu Mariya ndi mkazi ndi mzimayi basi, monga dalili ena Dorikaja, Mariya kaya Marita kaya ndani Estere ndi mkazi basi. Pamaso pa Yesu Mariya ngofanana ndi mzimayi wonse. Ndiye Yesu adayankha ngati Mulungu, mkaziwe nthawi yanga sidakwana, koma idakwana nthawi adadzuka. Mariya sakukhumudwa. Ndiye chikundisangalatsa Mariya akupita kauza atumiki apa ukwati, akakuwuzani kanthu chitani. Subtopic today, kuchita mawu a Mulungu. Atayimirira Yesu anapita straight kwa atumiki amene Mariya adakonzekeresa. Mariya adakonzekeresa anthu kuti Yesu akanena kanthu chitani. Mariya adakonzekeresa, Mariya adauza nyamata kuti musachedwe, akangonena kanthu chitani, akanena kanthu chitani. Amadziwa Mariya kuti Yesu sakhala chete, amadziwa Mariya kuti Yesu ndi thandizo, amadziwa Mariya kuti chozizwa chichitika. Ndiye Yesu adayimirira ndikapeza nyamata inu anyamata adayankha Yesu sa akuti padali mitsuko ingapo pamene paja imene inkachitika monga mwa mayeresedwe a Ayuda. Ndiye mitsukoyo mudalibe kanthu, adauza nyamata aja tengani madzi mudzadze mitsukoyo. Baibulo inena kuti anyamata aja adatenga madzi ndi kudzadza mitsuko ija. Nde Yesu akuwalamulira, tungani kapu imodzi mukampase mkulu waukwati. Adatenga kapu imodzi nkampase mkulu waukwati. Atamwa vinyo amene mkulu waukwati akuti adayamba kusangalala nkunena mawu okomedwa. Ukwati uno sendawone kale, masunga vinyo wakoma kuyambira mamawa mpaka napano. Vinyo wanu sakusasa. Maukwati ena mama wati mamwa zabwino madzulo kumwa zosasa zoledzeretsa. Vinyo wapano wakoma ekhaekha, akuti mkulu yanakomedwa koma osadziwa kuti ndi madzi amene Yesu asandusa. Koma nyamata untumikira amadziwa kuti madalawo akubweka akomedwa kwa mpiri ndi madzi amene Yesu achita kulamulira kuwasandusa kukhala vinyo. Haleluya. Zotsatira zake paukwati paja panagawidwa vinyo. Amene adaperewedwa ajadamba kumwa, amene akadandaula ajadamba osangalala, amene nkhope zawo zidagwa chimwemwe chidabwera, amene misozi idali m'maso misozi idatha, amene ankang'ung'udza kuti sindipereka adambapereka, amene ankaona anzake ndi diso lofira kuti abhutula vinyo ndi awa, chiyanjano chidabwera. Pilifa Yesu akapezeka pamalo amayanjanisa, amaletsa kulira amene akulira, wokhumudwa amapasa chimwemwe, amene ali ndi nkhawa amachosera nkhawa, apa maudani ndi anzawo amawayanjanisa. Akapezeka Yesu pamalo amasintha zinthu tikuonera paukwati.
Believer, chozizwa chidachitika chifukwa chakuti anyamaraja adachita mawu. Maria adanena kuti akakuwuzani mawu chitani. Believer, lero ukambirana ubwino wakuchita mawu. Tikamachita mawu ochokera mkamwa mwa Yesu, chozizwa chimachitika. Tikachita mawu amene Yesu anena, nyengo zathu zimasintha. Tikachita Yesu amene anena, sitimakhala chimodzimodzi. Believer, dziko langa ladzaza ndi atambwali kwambiri. Kuchali chibaba koma rambwali pamamu. Tambwali amavala zoyera koma rambwali sachita mawu. Yesu anawuza anyamara, dzadzani mbiyazi ni madzi. Anyamaraja anadzadza mbiyazo madzi nde. Nimafuna ndifunse. Yesu anena kuti dzadzani mbiyazi ni madzi. Ndi anyamaraja nkutenga doti nkudzadza mmenemo. Chozizwa chikanachitika. Believer, Yesu akanena madzi udzitenga madzi. Yesu akati dzadzani madzi udzitenga madzi. Kuregwa mpiri Yesu anawuza kuti dzadzani madzi, malo moyika madzi adayika doti. Zotsatira zake chozizwa palibe. Ena Yesu anawuza kuti dzadzani madzi, malo motenga madzi adakatenga miyala ndi mitsuko iyi. Ambiri mwaswa mitsuko, malo moyika madzi mudayika miyala. Zotsatira zake chimwala chidagwa mwamphamvu mutsuko, chintsuko chidasweka. Malo moti chozizwa chichitike, poyikira chozizwa chasweka. Wayi kusamva. Wapemphera ambiri kusamva. Yesu akati madzi udziyika madzi, udzichita chimene Yesu anena. Ambiri amasemphanitsa, ambiri sachita mawu a Mulungu. Malo mochita mawu amachita nzeru zawo. Malo mochita zimene Yesu anena akumapanga zawo. Zotsatira zake misozi kubwerabe, chozizwa sichikuchitika. Mufuna chozizwa? Mufuna chozizwa? Muchite chimene Yesu anena. Chitani chimene Yesu anena. Bwanji mwayika miyala. Angari ndikulankhula nawo. Malo moyika madzi adayika chimwala. Zotsatira zake adaswa chintsuko chawo. Malo mopemphera kuti amuna wakhazikike. Malo mopemphera adakatenga mankhwala chimwala. Kunjesa mamuna oja ndiye pano chagalukiratu. Malo moyika madzi adayika chimwala. Zotsatira zake banja idatha. Mwachita zimene Yesu adanena kapena zanu? Mufuna mugwezere pa ntchito, pempherani. Ena mukoloka nyanja ku Mozambique, kupita kumulonje. Andikwezi. Mukuyika miyala, malo moyika madzi. Chozizwa sichichitika ngati tikhala tamwali pa mawu. Mamalakalaka agwira ntchito kunja. Ndiye mukupita kunja kumene zitumwa za kumalawi kuno. Ati zitumwa zikangofika ukalembedwe ntchito. Malo moyika madzi mwayika madoti. Malo moyika madzi mwamba kuyika njerwa. Mitsuko mwadzadza ndi njerwa. Njerwa zikadzadza mtsuko kapu simalowa. Mkapu mujadalowe samanyamaraja kutunga madzi fodali madzi. Ukayikamo miyala kapu silowanso. Zotsatira zake ambiri aunonga tsogolo chifukwa chosemphanitsa mawu. Believer, ndikulimbikitse chita mawu, enda mawu. Mawu amene wadzasintha nyengo zako. Ndi mawu a Yesu. Believer, nyengo zimasintha, chozizwa chimachitika. Ndili ndi funso. Chimene chatha pa moyo wanu ndi chani? Mkana wa Galileya adathapo ndi vinyo. Ndikulankhula ndi wina, china chake chatha. Wina ndirabusa, nofu wanga thanzi langa latha, matenda ndikwidzinga, akufuna bwerereso ngati kale chozizwa tamvera chita mawu a Mulungu. Ena kuti abusa ntchito yanga yatha, ndifuna nditabwerera chita mawu a Mulungu. Ena kuti abusa utumiki wanga watha. Ena kuti kudzodza kwanga kwatha. Ena kuti chikondi cha banja langa latha. Ena kuti banja langa latha. Ena kuti ndidali wa business, koma business capital yonse yatha. Ndimafuna ndikulangize mwana Mulungu. Tikupembedza Yesu amene amabwezeresa zakutha. Yesu amene amabwezeresa zimene zidatha. Yesu amene amabwezeresa zimene zidatha. Chidathacho Yesu ngobwezeresa. Chinsinsi chita mawu a Mulungu. Yesu adzabwezeresa. Chita mawu a Mulungu, chozizwa chidzachitika pa moyo wako. Amene ankalira adzakhala achimwemwe. Amene adakhumudwa adzamba kusangalala. Chinsinsi nkuchita mawu, chozizwa chimachitika.
Mwana Mulungu chita mawu Mulungu chatanja chaunongeka ndi chani, chatha inu ndi chani, mukulira cha, mukudandaula cha, mukufuna kuti Mulungu achulukise ziti. Yesu adasandutsa madzi kukhala vinyo, anyamata atachita mawu Mulungu. Chimene chathacho biliva ndi Khristu amabwezeresa. Mupemphere nane limodzi bwanji. Atate, ndikupemphera chifukwa cha mwana wanuyu, china chake chatha pa moyo wake, china chake chatha pa moyo wake, china chake chatha pa moyo wake, akudandaula, akulira, nyengo zake zili kakasi. Ambuye ndikupemphera pamene akuchita mawu, pamene akuyenda mawu, Tate m'dzina la Yesu bwezeresani chozizwa, mperekani chimwemwe pa nkhope yake, perekani chimwemwe pa nkhope yake m'dzina la Yesu. Banja imene yatha, ntchito imene atha, nofu imene watha, business imene yatha, mubwezerese. Woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.